Masya Allah, panas banget ya dia hawanya hari ini. Nah, lapar lagi gua, Til. Lapar gua. Emang lu gak ada makanan rumah lu? Gak ada, emak gua lagi ke Bogor. Kagak ada yang masak, daringan kering. Nah, dari tadi gue liat-liat kagak ada tukang gorengan lagi. Gitu perhatian banget lu sama tukang gorengan. Bukan, maksud gua tadi tukang gorengan dari tadi nih gua duduk gua liat-liat kagak ada yang lewat, monyong. Enak, Til, molen. Molen. Monyong. Iya emang, lagi sini belum makan, enak makan molen. Au amat, Den. Eh, sini gua bisikin. Bener tuh. Yuk, yuk, yuk. Yuk, Lah, mana lu? molen. Ah, iya. Ayo. Main. Til, mana Til? Mana tuh? Tahu. Dari tadi juga di sini kagak ada. Kagak, Den. Nih, di sini nih. Dulu perasaan bapak gue cerita di sini banyak yang dagang, Den. Bapak lu kapan ceritanya? Dulu waktu zaman Orde Baru. Bener lu. Lah, emang juga dulu. Beda dulu ceritanya. Nggak gitu perasaan. Bapak gua ceritanya. Lah, bapak lu ceritanya kapan? Gua udah gede sih. Ya umur 17-an dah. Orang ini cerita lagi zaman masih pada ngompol. Sudah. Lu tahu aja lu adek gua suka ngompol. Ngintipin adek gua lu ya? Au amat ah, susah mau budak emang. Tahu aja lu adek gua suka makan gudeg. Oh, saya gua bingung sama lu. Apa nih tahu keluarga gua? Lu ngintipin adek gua makan apa sampai tahu gudeg? Au ah, bodo amat. Tadu. Kita lagi nyari Amat nih, gimana Amat ya? Dari tadi gue juga nyariin ini. Nah, lu dia noh. Iya dulu. Halo. Nah, ini amat noh. Iya. Aduh, gua tungguin. Enak. Nggak ada di mari, ngaso. Pada berdua. Dari mana? Nyariin lu dari tadi. Biasanya ketemu tempat biasa. Lu gua tungguin. Nggak datang-datang. Emang lu malah enak-enakan lu ngaso di sini lu. Berapaan nih? Bawaan? Combro 2003, bawaan 2004. Wah, kemahalan. Nggak kemarin, nggak kayak kemarin. Mahalan lu. Emang segitu. Kemarin lu tuh jualnya bakwan 2003, combro 2002. Ah, gak laku lu ntar lu, malan. Terserah dah. Mau beli mau kagak, serah. Jangan marah, Mat. Bercanda gua, bercanda. Lagian, gua udah ngomong bener salahin, dasar budak. Combro nih. Apa lu? Nggak jadi, yang gua. Dah, tadi kata lapar lu. Itu gorengan 2003.